So many to gona bela ke bontshitse gore kana go e re tlono ba re ya go kopana le bo professor Moremi ke ba ile gore nete gona re ya go ba amogela ba re se nthuše go ka ba amogela gona ba gona ka fam ya go nya gasho ka sona se go se prof di ba go tso shaotle a tšeng le amogeleng le gapetseng le batsedi ba School FM a ke go tame general ntate Moruta a ke dumediše bokgoši ka moka ba buši ba naga ye ke dumediša dikgoši ka moka tše di theeleditšeng SKFM community radio ya gaborena ye re thušang ka moka ke dumediša baruti ba profeta ke dumediša mangaka setšo ka moka ke dumediša batheeletši ka dikgokaganyong tša leago ke a letamiša magagešo ke fihlile lata le gono koša beibina ka kua Cullinan ka Pretoria ke gapeleditše go ya gona bale ke mo le bonang e le gore ke fihlile lata ka mo meagong ya gasho ntate Moruta ga ke go tamete general ke leboge sebaka se le re file go sona le go se fele pelo ge le sa re emetše re sa tšwelela kua go jang jale le golle ke no re ke tle ke bolele le batheeletši ba ka ba botse ba ke ba ratang ba SK ba e leng gore ke batheeletši ba rena ba ka mehla mmogo le ka mola dikgokaganyong tša leago ke rata go no fa batheeletši ba ka lentšu le botsananyana šili lona godimo ga mathata ba gahlanang le ona ya mathomo ke rata go no lemoša batheeletši ba ka mo SK mmogo le ka kua dikgokaganyong tša leago gore re na le bothata matšatšing a bolekgono ntate Moruta jwale ka ge e le gore re baswa o kry-a nakong e ntšhi re duma go ba le dilo tše di botse general fela go pala ka lebaka la mathata a gore mo maphelong a rena re sepela le phoofolo ye e bitswa go thokolosi ye re senyetšang batho ba bantšhi ba tshwenya ke thokolosi ka lebaka la gore batho ga ba nyake go bona ba e ba le dilo tše di botse thokolosi e sentše dilo tše dintšhi mo maphelong a bana ba gaborena matšatšing a bolekgono re duma ge youth ya gaborena ge e ka ba le tšwelopele mara fela solanka youth ya gaborena e sepela le phoofolo e bitswang thokolosi go tlo ba boima kudu the general gore e be le tšwelopele nto kgolo ke gore batho ba swanetše go tseba gore ge re bolela ka thokolosi re bolela ka ante general ke be ke sa dilo tla gona mo gore ke eng selo seo thokolosi re bolela ka moya wa motho o e lego gore ga se ya robala thokolosi ga ba e dira gagolo ba e berekiša mobu wa mabitla gagolo ba berekiša mo motho wa bolaetšong gona gagolo ge ba dira thokolosi ke ge e le gore ba go hlamela leswiswi le e leng gore mo bophelong ba gago a utlwe o lokelwa ke selo gagolo kudu thokolosi ba kgona go e dira gore o le the general ntate Moruta so ba go nyalantšhe le yona o kry-e le gore go o ne le mma Moruta ka kua gae go thoma gore o fihla ka gae wena le yena le felelana pelo le nyakana fela ge le le kgole le bolela ka difounu go ba bose fela go tsena ka gare ga lapa thokolosi ele e kgathateng ba e kgolo ya gore ya lelweša e gana le tsena la digwara e gana le rera tša lapa go rerela bana bophelo bo bobotse ka mo gae thokolosi ge e fihla e senya nto nngwe le nngwe ga go le thokolosi ge e fihla mo go batho ba gaborena e kgona go ria gore jwale ka ge o le ntate o felele ke maatla kudu tabeng ya go tsenela thobalano le mme ka gae e kgona go ria gore o felele ke maatla go nyaka mmereko e kgona go ria gore o felele ke maatla go le mmerekong e kgona go ria gore go bereka o no swara ke boroko o ntse o le mo mmerekong ebile e kgona go ria gore thokolosi e kgona go ria gore o kry-e dilo tša gago di no hlakahlakana le batho ba go felela pele o sa nyake ke motho thokolosi tše di a fapana the general ke be ke se dilo tla go botša gore e tla go motho goba e tsena motho ka sebopego mang thokolosi e tsena motho ka mokgwa wa gore kore e tsena motho kore ba go rweša yona ka semoya ya ke phoofolo ye o tlo sepela le yona a se mang le mang a tlo kgonang go e bona mo go wena e go aparela ka semoya e sepela ka moriti wa gago thokolosi gore o e lemoge gagolo kudu o e bona ka gore go swara tšhelete ga e dule o e bona ka gore tše di botse o kgona go dipolena mara a go kgonagale gore o ka di diragatša o e bona ka gore o kry-e le gore ka nako ngwe mo gongwe go robetše ka mo gae o nonnoši o le monna gagolo kgafetša o lora o robetše le basadi ba go fapana e kgona go ria gore o robale le di-cousin tša gago e kgona go tla ka sebopego sa batho bao ba tsebang e kgona go tla ka sebopego e ya tšhentšha ebile e kgona go tla ka mokgwa wa sebopego sa phoofolo mo go wena so thokolosi ge ba e dira gantšhi ntho ela ba e rea
nthola ba iria like ba kgona go iria godimo ga lebitla a ke re la ngwana ka mogare ga lapa ba bitse leina la gago ba tšea mohlala gago ba go gahlantšha le mobu wa mabitla ka mokgwa ba di gahlantšhang and then ba bitsa leina la gago ga go le ntho e tlolokang mo go wena go ya ka gore thokolosi e ba e rumile go tla go dirang mo go wena okay ba kgona go go romela ka thokolosi e le ge ba nyaka go bona ntate moruta a tsena ka gara dikoloto okay ba kgona go go romela ka thokolosi e le ge ba nyaka go bona go bolaya ka koloi ba kgona go go romela ka thokolosi e le ge ba nyaka go bona o go batša ke batho goba o kgoge diokobatši goba o tsene ka gare ga dintwa tše dingwe everyday wena go swara tšhelete e re rietsa mo reka thabolang motlana so dithokolosi tše di a fapana batho ba swanetše ba tsebe ka taba ya dithokolosi so thokolosi gantši mo bathong e tsena jwang e ka ba mobu wa mabitla ka nako nngwe monna le mosadi ba o kore ke kgona gore ke le moroka so ke ye go tsenela mokgwa wa thobalano le mosadi o e leng gore o na le thokolosi ge nna ke tlogamela go mosadi o ke tšere thokolosi ela le nna ke sepela le yona gobane thokolosi e tsena ka tšhila kudu ye e lego gore ke ya thobalano ema pele prof o bolela taba e nngwe gore ge gone bjale ke kopana le motho a sepelang le selo se ke kgono tšea selo se bjale ka re selo se ba se reetse ka leina la gagwe gore motlho mongwe a oši ke mmotoro nka no feletse ke amega fao goba nna e ya go ntlaiša ka mokgwa moutamang kudu ka gore motlho mongwe ke mosadi ba mo rometše ya monna nna e ya go ntirang e fetoga mosadi go nna potšišo botse mogaši yaka thokolosi ga ke re wena ba go rometše ya mosadi then wena o le mosadi o robala o monna ke re o tsamaya le ya mosadi o tsenela mosadi o mongwe ka ntle mosadi o lo yang go tsenela dikobo le yena a o tsebe gore o le thokolosi o ruang o makala ka morago ga gore o tsenele kobo e tee le mosadi ola go sasa go o tsoga o loma ke mala matheka a fiša mmele o hlakahlakana thokolosi ke phoofolo ke serithi se se fetogang ke serithi se that's why e kgona o tla go wena ka mokgwa wa noga e kgona o tla go wena ka mokgwa wa mosadi e kgona go tla go wena ka mokgwa mosadi wa lekgowa e ya ka go fapana e tla ka mokgwa e nyakang e fetoga ka mokgwa yona e nyakang alright a ke re ke robala a ke re mo gongwe ke te thobalela le Maria Maria o ne thokolosi nna ke moroka ke clean a ke na le yona ge ke tloga mola go Maria ge ke fetse robala le Maria go sa go feta matšatši a mabedi dilo tša ka di thoma go senyega ga go sa ntwa ka e lokang ge ke tswa ke ya ka ntle ba re no moroka o ne le thokolosi e tswa ka e tswa go Maria wena le yena ba riang nampile ke mola ba bang ba re no motho o ba go sepelela dingaka go se jwalo Maria le yena ba mo apešitše thokolosi ela that's why go le bohlokwa gore ge re ntšha thokolosi monna le mosadi ba swanetše go tla ile ba babedi ba alafiwe ntho e kgone go ba fologa bobedi ga bona gobane ge re alafa motho o motee thokolosi a e kgone go ka tloga ema pele prof o nyaka go ntšhupetša gore moruta ge e le gore mohlomong ke motho wa go kwana le thetho a ka phatlalatša tokolosi ge e le gore o na le yona a e gaša monotso gore ke eng e jalo ntate moruta thokolosi solanka o ne le yona o tsamaya o e gaša mo bathong ene dilo tša batho di a senyega a ke bontšhe mohlala o mongwe še ona o robala le mosadi o e lego gore a ke re mo gongwe mosadi o ne matšatši a mararo goba a mane a etswa go terminator a ntšhitše mokgwa ola wa mpa go šetše serithi sa ngwana wa lesia mo go yena wena o le monna wa ya go gahlana le mosadi o sa tšwa go robalela ke monna ba gabo monna ola ba mmerekile mosadi o ra wa nna ebile a ke hlapišiwa ke dire selo wena o le monna wa ya o tšea serithi sa monna ola o sekea o se beya mo go wena ka se fitla mo go wena se ka se fihle ka dilo tše di botse se ya go fihla ka mokgwa go go senyetša thokolosi batho ba bantši gore e ba sahlele e ba fihletše ka lebaka la gore a sanka ba lebelela gore ge ba e ya go dula le balekani ba ba bona a na go hlwekile le gore re ka ya ka mola digwareng ga go le kotsi e ke yang go e kry-a na batho re ya gahlana le kgono ebile go sasa re tshepišana gore aowa kae go ne marobalo a mabotse re ka go lala re tiketlile fao ka morago go tiketla fao dilo tša gago ka moka di mo phutlama wa bona di ile faso sepela le thokolosi ba re banna motho ke rakgwebo banna wa go ema go tuma go tsebalega morota banna ya so ba o ile ba bantšhi borakgwebo ka lebaka la gore e ba fetša go tsenela digwara le batho ba ebile ba boa ba ba fa tšhelete
tšheletela le yona ga e fitlha kua e berekiwa ka mokgwa e berekiwang ka gona thokolosi e no sepela ene le wena so thokolosi mo bathong e fihlile ka mokgwa wa go fapana batho re le banna o gatlana le mosadi a go botse nnete o sa tswa go roballa a ne kgwedi a kere matšatši a bara basadi ba matšatši a ba rena a re ilele ge motho a robetše o no ba robetše re tswela pele ka bophelo tsona dilo tša go swana le tšeo dikotsi tsona dilo tša go swana le tšeo dikotsi gobane ona madi a le o a tšeang ona a la sa nyakegeng o a fa ka mmeleng wa gago ka boona ga a boa a kgona go go kgosetša nto e leng gore a se botse mo godimo ga bophelo ba gago so o tlo makala yo segalo le monna o makala go o sepela o bona o ka re ka mo morago o ne motho o mongwe go šetse morago o sepela le thokolosi ya go laola and thokolosi e kotsi ka lebaka la gore e kgona go go fa mogopolo wa gore topolaya ngala ka gae tsamaya o se ka tlosa tla ka gageno tšea tšhelete ka mokana ga yona o no thuša batho ba ka ntle ba geno ba beele ka thoko thokolosi go fa mogopolo o e seng o mo botse ene solanka o latela melao ya gona a go ne ntho ga go itlo lokang so thokolosi e kotsi ene thokolosi e a fola e a tloga mothong ke kole o bontšha gore di fapane thokolosi di a fapana re ne ya ngwana lesea re ne thokolosi e leng gore ba go tlamela yona ya motho e leng gore o bolailwe ka maswika re ne thokolosi e ba go tlamelang yona ya motho a bolaileng ke koloi re ne le thokolosi e ba go tlamelang yona ya monna o e leng gore ba a sepela a rata basadi ba go itia ka yona gore buale ka go le monna o no sepela o tsena ka mo o etswa o tsena ka mo o etswa o tsena ka mo o etswa gantha o di diri o laola ke seriti se go ria gore o sepela o tsena ka mo o etswa o rata foie ja batho o fetse o wela le ka mo go sa nyakegeng go ya ka gore ba go berekile ka ya mokhutamang if ba go berekile ka mokhua go bolaiwa go na le kgonagalo e ntšhe gore le wena o tlo tsene ka gare ga dikotsi mara ye e leng gore ke ya mokhua go bolaiwa mokhua ka kua gare ga kgoro ya gago o hlola makua mantši go bontšha gore moya wa gage ga se wa robala ba ka ga gabo santse ba emaeme ba mo robadiše that's why go le bohlokwa gore thokolosi ga re tlhapiša motho kua nokeng re motloša yona go be go boiwe go re tsebe gore ba mmerekile ka lebitla le lefere ya go robadiša mothong prof ge e le gore gone jale ke sepela le selo se mohlomong ba mperekile ka yone ya sefatanago ba ka yone ya engeng potsišo ya ba gore yone ya sefatanaga e senya dilo ka moka goba mohlomong yo neng senyetša ge e tla mo koloing ge e le gore ke ya lesea ke tlo no hloka lesea ge e le gore go swantse go bejwala ke tsebe gore e dirang lena le tlono e tlhalosa ko no hloka lesea e utswa tšhelete ka kgona go e swara ge e le gore ke ya mosadi ko no hloka mosadi ka kitima le basadi ba ka moka e utswa tšhelete le tše ka moka di ba gona go diregang fao potsišo botsišiwe ntate morota wa bona ge ba go berekile ka thokolosi ya koloi o tlo senyegela ke koloi tšhelete gago e tlo berekela go lokiša koloi o tlo berekela go thula go thula o tlo fetša o thula le koloi tša batho o berekela go lokiša koloi tša batho tšhelete ya gago yono felela mo koloing a go ne nto o tlo e dirang ka yona ge ba go berekile ka thokolosi ya mosadi aida ba e romile gore e tle e rie gore go e ba le mosadi ka gae le phelele go lwa e ya go gološantšha le mosadi a e tlo nyaka go bona o le gausi le motho wa mosadi ge e le gore ba go berekile ka thokolosi ya dikhu ya gore o tlo kry e le gore no mo gongwe e nyaka go bona go tšhologa madi mo go wena o bona ka go no phela o betha ke batho o hloya ke batho o no phela o latofatswa ka melato le ge e se ya gago melato o ka moka ba no go apeša yona gore a re thokolosi e ba go berekileng ka yona o tsebe gore ke ya melato go bohlokwa kudu gore ge motho a ile go ngaka goba go moruti a ya go consulta a ba rone thokolosi a botsiše gore na thokolosi e ba mperekileng ka yona na mmereko wa yona e ile ge e berekiwa gore e tle mo go nna mmereko wa yona thokolosi ye ke go dira eng re na le thokolosi ya go reka ditoro ya go fa motho toro tše dimpe re na le thokolosi e leng gore mmereko wa yona ke ya go no tsama e go senyetša mmerekong a di soano kry dilo di senyega mmerekong mare ka mo gae go le go go bose re na le thokolosi e leng gore e kgona go dira gore mosadi a no berekela go dira di-miscarriage ba e berekile ka ngwana lesea o e le go gore ngwana o sala robala mo gongwe ba ga bo sala ba motlogela kua maropeng a ba netaba le ena so batho ba swanetse ba tsebe gore ge motho a robetse go bohlokwa gore re ba mmereke ba mo robadiše gobane solanka ba sa mo robadiše re bakela family mathata le bakgonyana mathata go ba betsi mathata ka gore ba kgona go bereka monna ka thokolosi mosadi ya modimo a tla senayo ga a fihla mo kgorong a tla sokola so di a boa general so taba tokološi gona tokološi ya tloga go sasa gona mo janfese tlhatlolanang ke tlabe ke le mo
ke tlo ba le balwetši ba ke ba išang nokeng ba le ba maloba be ba tlileng go consulta ka labobedi go sasa ke a ba tšea ke ba iša nokeng re ya go phetha ditaelo ge e le gore go gona o mongwe wa nyakang go tla ka mokgwa wa gore o nyaka go rola mokgwa wa tokološi ke gale moso e mošetše morago e mo senyeditše dikolo e mo senyeditše manyalo e mo senyeditše dipereko e mo senyeditše di-business a ka tla ra tla ra mo thuša ra ya go nyaka noka e leng gore e tla be hlwekile then ra tla ra kgona go tloša tokolosi e leng gore e tla iša batho a ke botšiše ka taba ya tokolosi le leswiswi Yeah. ke selo se se tee goba go na le leswiswi go le tokolosi go direga go na le leswiswi go na le tokolosi maswiswi a fapana re na le leswiswi la gore o le monna o robale le mohlologadi re na le leswiswi la gore ka mogare ga lapa o kry-e go ne ngaka e fetse go robala go ša le leswiswi re na le leswiswi la gore motho a hlokofalle ke ngwana goba a hlokofalle ke molekane a swane maswiswi re na le ntho re e bitsang gore ke seqhitho leswiswi la gore o sekebe wa tsoga o ratile ke motho a se tokološi ntweng go na le dihlare tša go tloša tokolosi go na le dihlare tša go tloša leswiswi that's why ba re ge jwale ka ge nna e le ngaka ke tlo no e bolela so ka se ngaka re na le mohlare wo o bitswang moraka thuru mohlare wo mmereko gona ko go tloša thuru e le go tokološi re na le mohlare wo o bitswago mohlapafifi e le go mohlare wa go tloša leswiswi godimo ga motho a se wa go raka tokološi kwa go tloša leswiswi godimo ga motho so o swanetše gore ge o le motho o tsebe gore ke na le leswiswi goba ke na le tokolosi problem ya leswiswi le tokolosi di nyakile go swana ge e le tla mo mothong tshenyo ya gona e nyakile go lekana mara fela ga e lekane tokolosi wa ekwa nako ngwe ya go ngapa e robala le wena tokolosi kore like ya go ngapa o ka no tsogone mabadi go hlwa maabane ka sontaga ke be ke na le balwetši ba bangwe ke ba phekola ka kua nageng ya Thabana mosadi wo o ngapa ke tokolosi ge monna a tlile go mo etela e le monna wa gage e ngapa le mokgonyano le yena a napa a tsoga a sepetse e ya go ngapa gore o tsogo o ngapegile o e tswa madi ke tokolosi eno ya di a boa mo ke lefaseng go fasagala that's why le ngwana ga a belegwa a lla ka gore nkebe e le gore mo go tlile go ja boseng kebe ngwana a belega a sega bontšhe gore ba lo tlile lefaseng le le bose jale di a boa mo ntate morota tokolosi di gona di tshwenya batho nka no ra re bulelela batheeletši ba ba 5 ba ba tshwenyang ke tokolosi ba basadi 5 ya basadi 5 ya banna o tlo kwa gore lefase le lefasagane tokolosi e thoma ka mogalabe ya latela ka ntate ya latela ka lekgarebe ya latela ka morwa tokolosi e tia gore be e tie le ngwana ke gopola ka letšatši le lengwe tokolosi e sa tletše mme o mongwe le ngwana gage ngwana o ba moroba jalela go epane ngwana monyane wa less than 15 years ya e mosentše tokolosi ela mara re lekile ka mogore ka kgonang ka gona ebile ngwana o phulogile le kgono o gabotse o kgona go tsenela dikolo go na le tswelopele go yena so ke batho ba bantši ba tshwenyang ke tokolosi ene sa go kuša bohloko batho ba phetha ditaelo mara tokolosi ga e tloge go bona ge tokolosi e le gore ke gale o sepela le yona ba kgona go nto ba e rea mo go wena santse re e rolle go le gale o phethela ditaelo o ya ngakeng ye ba rone tokolosi o ya ngakeng ye ba rone tokolosi re go fitlha o bolela le ngaka gore ngaka ke gale nto e ntshwenya nna re ka e re olla ra e tloša boang mo bophelong so re ka no bulela batheeletši ba ba 5 ba banna 5 ya basadi ra ba kwa ba mo ba ba tshwenyang ke tokolosi ra tla ra kgona go ka le thuša ba laeditše mekgwa ya bona mekgwa ya tokolosi gore ke emefeng 071-333-225 mohlomong ka no bo tla ba ke se sengwe bophelong bja gago shiba ba tletšeren allright o boetse morago 071-333-225 re go tope rona metšhele foufele sk fm o re botse gore o le mammo kae dumela spin fm le kae thobela molato ke eng kgaetšedi tšhelete ga e dule tšhelete ge e sa dule kgaetšedi yaka a ko go botse o letša o le kae o letša o le moga marišane tšhelete ke nto ngwe e leng gore baloi ba go bereka ka yona ka lebaka la gore ge e le gore pampiri ba e dirile ka mohlare go ra re le tšhelete ba e dirile ka mohlare go moroba go yona gore e tle e feleletše e le gore e a loega so taelo ya tšhelete ke ne le yona kgaetšedi yaka e tla re tle re go thuše go sasa go ka kgona namela ke tle ke go iše nokeng ke go diela ditaelo tšhelete ga go e tle e dule e be gabotse re tloše leswiswi le moleko wa tšhelete ba go apešitšeng ona go leboganna alright
071 333 225 le yang fase mama re kgone go ka topa ba bangwe 071 333 225 shiba ba tletse lena magashong dumela Good FM radio le kae age thobela wa bona like ba go berekile ka gore go dula le mosadi lelwe tšhelete e tsamaye go o tsamaya ba go botja ka leswiswi dilo tše ka mokana ga tsona tše solang ka di le mo mmeleng wa gago a gone ntho e tlolokang dilo tše di santše di tloge mo go wena dilo tše santše di tloge gore go phasa badimo ba gago dilo tša gago badimo ba gago ba gokwe nako nngwe mogala wa gešo le bolaya ke go phasa go rapela a gone diphetogo godimo ga maphelo a lena lebaka le legolo kore le rapela le le ka gare ga leswiswi le e leng gore le ge e le gore la rapela dithapelo tša lena di kwa ke dira tša lena that's why go se ne diphetogo mo go tšona number one leswiswi re santse re tseba rena leswiswi le o sepela le lona ke la eng re tle re kgone go lwa le lona re le tloše mo godimo ga bophelo ba gago number two taba ya tšhelete e ka se dule o sepela le leswiswi gobane mo go nago leswiswi a gona bophelo mo go nago leswiswi go na le dillo ka lebaka la leswiswi ge le tsena godimo ga bophelo ba gago a gone nto botse e tlo tlogang ebile gona jwale mogala wa gešo wena mpotse ditaba o letša o le kae o mo skinon tsogela ka mo sk ka mo o tlo nkry-a ka fa botša ba gae ba go fe tšhelete go namela ke tle ke go tšea nna ke go hlapiše ke ye go tloša leswiswi leo sepela le lona ke tle ke go lebelele re leswiswi leo ke lang and then le kgone go tloga mo godimo ga gago o tlo kgone go ba le bophelo monna gešo fio o tšhaisa le gona mo go wena badimo ba geno ba go naganetse dilo tše di botse kudu batho ba ba tsebile ba go rileng dilo tše gore ge ba ka no go fa leswiswi le batho ba go swadišitše lona mengwaga ya tsamaya nako ya tsamaya o tlo berekela go lebogiša ditšhomi go lebogiša ba leloko wena dilo tša gago di eme go sa be le mo go yang go fitlhelela o bolaya ke pelo e tla re go thuša leswiswi le le tloge tšhelete e dule mo go wena bophelo ba gago boloke bo be gabotse le wena monna gešo o kgone go bona mo o ya go gona o kwele ke nna ke go leboga kgošiana Thank you. All right, 071 333 225. Le wena wa dira ka ona mo go mohuto gwe ra ona metšhela fofela SK FM wa kwala ka radio profile tša mpopota dumela SK FM a re lotšeng a re bone ka fa gore eng e ka ba dumela SK FM re lotšitše SK FM le gona solanka ba sa le ka go letša a ke bontšheng moši tate moruta basadi ba gabo rena ba ba le bothata bo bogolo ba gore ba feleletše e le gore ba ba le bana dumela Good FM le kae le a rekwa awi a ba rekwa ka fa le a rekwa ya le moyeng a ba rekwa gabotse a ba rekwa a letše gape a le rekwa mtheletše a ba rekwa ka general ya go na le batho ba bangwe ke banna basadi ba bona ba kry-ile re ya di-miscarriage kwala aga ya mašheleng ga a dule wa kwala kwala awi a gona molato o tla letša ke tla mo fa dinomoro o tla tla mphounela awa le kwale toropane le šitheleleng ba bangwe awa toropane le šitheleleng ba bangwe a le kwale nne a re kwane nna le lena a re kwane nne ya motheletša o bona gore go apala ka fa no netefatša gore o šuthelela ba bangwe ke mokare kgone go ka topa batho ba ba badileng ba gona le batho e le gore ba na le mathata ba hloka thušo bela go galeletse mo mogaleng o šitiša ba bangwe be le sa bontšha sengwe prof go na le banna ba e leng gore basadi ba bona ba kry-ile di-miscarriage
banna ba re basadi ba ye go hlapa banna ga ba hlape Yeah. miscarriage o ama monna ebile wa boa o ama mosadi madi a ngwana wa robetseng ke ya monna ebile ke ya mosadi Yeah. ge e le gore mosadi o ba le leswiswi gona le monna o swanetse gore a ye go hlapa leswiswi bontši ba banna a ba le ditokolosi ba tshwenya ke dirithi tša bana ba bona a ba hlapa dirithi kapa leswiswi le le ile la ba hlagela la lekhula bana ba bona. Yeah. That's why dilo tša bona di sa loke and then ba tlo re ga ba etšwa ba o kare ba tlemile ke boragadi ba agelwane go se buane a ba tle re ba hlapiše dilo tša bona di loke di be gabotse ka lebaka la gore batho ba tshwenya ke serithi sa ngwana bona ba sepela le leswiswi ba bangwe ba kry-ile ditaba tše tša di-miscarriage a senke ba hlapišiwa a senke ba dia selo ba tswa go kolomakiwa ka mokgwa wola wa segagaborena wa sekgowa fela jwale the general ke tsebiša banna le basadi gore ge e le gore wa te tseba gore o ka lefapeng lewe bagagešo itlang le tle le hlapeng go hlapa go gona mo noka e gona go sasa batho ba thušega o se ka kry-a e le gore wena o dutse ka gae dilo ga di loke wa tla wa kry-a o lela o blame modimo o beile rena mo mangaka a setšo mmogo le baruti le ba porofeta a re zwalela mehlare ye e leng gore wa tseba gore re tlo go tša mello kana ra dia diwašo ba ba nyaka go dihlare ba di tšea gona mola go hlaretšela batho ba fola e tla o tlo kry-a thušo o kgone go thušega o swane le ba bang batho so ge e le gore wa te tseba gore dilo tša gago a di loke ke bolela bjalo lena ba gausu dinaga mabapi ge o te tseba gore wa tseba gore dilo tša gago a di loke ngaka moremi o gona fa tlogetše mmereko kua gae ke tlile mo tlo thuša lena ba lellang ka lebaka la gore ge le lela le rapela ka mehla le ka matšatši seporofeto se re ge setšwa bakgalabe ge re bolela le bona re re ka thuša bana ba lena bjang lentso le re monna ya janfese kua go na le bothata bana ba ka go balla tlogelang go lla le dutse ka gae nna re beditše ke pitso ya lentso mo ye e lego gore e re re tle re thuše lena so ge le dutse ka mo gae le thapiša mesamelo ka meokgoma ga gešo ga le tlilo kgolega mantšu kapa dillo tša lena dikwagetše e tlang le tle le kry-ang thušo gomme le kgone go atlega maphelong a lena le kgone go ba le tše dibotse o wallaga o ne le seya o tseba gabotse gore ka le lengwe la matšatši o ile wa kgopiša modimo ka gore o ile wa re o sa le ngwana mo gongwe wa bona o tlela ke kelelolong wa gore no ga ke tswa ke tšere ngwane o ke mbeile ka mothoko ke leswiswi taba yeo e nyaka go hlapelwa gomme ge e le gore tata ngwane o le yena wa tseba gore le riile tšeo le santse le hlapelele ba babedi le tloše leswiswi leo o na le bothata wa tseba gore le ile la robalela ke ngwana and wena le motho o le robaletseng ke ngwana ebile le tlogelana a go tlo le thuša gore mo le leng gona ka moka le no dula le sa phethe ditaelo le tlo tepakela mathata go ba le go bakela balekane ba le yang go gahlana le bona mathata a batla ba hlapete generale nna ke gona ke ngaka moremi ke tlile fa go tla go thuša setšhaba sa moo ba ballang a batho ka magaeng ba tla ba kry-a thušo modimo a ka se go goge ka letsogo a go ntšha ka gare ga lapa a go isa batho modimo ka ye nako o re ile go thietše radio o kwa ge lentso le bolela le wena le re wena o llang o tshwenya ke maoto dihlogo diteng a go loke selo a o ne boroko ka gae ke bolela le wena e tla o tlo kry-a thušo modimo o kwele sello sa gago o re rometše fa a se ka go rata ga ka go se robale go notla go ba ka mo moragang maeko go bolela ditaba ke thuša lena bagagešo thokolosi e tsenetše lelapa la lena e rileng gore ka mogare ga lapa la lena go se ka ba le ntho e lokang ka godimo ga masenke e bina di fela ka gare ga lapa e ya tsena e bula mejako e phiatla dikotlelo e di direla ka mokgwa e nyakang motšee re tle re kgone go kwa molli wa rena šo ron le kae age aga wena ke wena ko go nyakang jwale e go riang kgaetšedi yaka tokološi e robala le wena nagana gore tokološi e sa le tsenaneng mo go wena 2012 wa bona gore e medile ba le mo go wena okay e go tlela ka mokgwa wa go tsenela thobalano le wena ntlhalosetša kgaetšedi yaka ge e tsenela thobalano le wena e fihla ka nako e tee goba e ne go latelela le ge o šetse o le dishopong ya berekana le wena go diagalang ka wena kgaetšedi yaka ka thokolosi e tla bošego o robetše ya
thokolosi e tla ga 4 mo bekeng ebile e thomile e tla ka sebopego sa lesogana leo beng o dula le lona. Thokolosi e kgaetšedi yaka ga o ka se e hlokomele e tlo senya mmele wa gago, ga o ka se e hlokomele e tlo go bakela smele mo mmeleng wa gago. Mo sethong sa bosadi go fetša go tsenela thobalano le mogalago wa gago, setho sa gago se thoma go ba le madi. Wa tseba kgaetšedi yaka thokolosi ya lweša, thokolosi e kgona go dira gore ka gare ga lapa o bone o kare monna o wa ka mo ka lebaka la gore ge e fetša go tsenela šiwe wa ekwa gore ke go šiela madi. Ngwaneše o dula ka e gole o ka mo Mushroom Park a ke go botse ditaba. Thokolosi ya go swana le ewe go na re le ka mo gare ga lapa la geno e gona ke dumelana le wena ka mo gare ga lapa la geno e gona. Thokolosi ya go swana le eo santse re ge re e tloša mo go wena le ka mo gare ga lapa la geno re e tloše. Thokolosi re e rake e sepelele gole ge re kgona re e tloše re e bola e tloge mo bophelong ba gago o kgone go tswela pele ka bophelo. Bona go re sa le thoma ka 2012 ene go nua le re le mo go 2024 wa bona gore e go dibile ka dilo tše dintšhi go ka lebelela thaka tša gago tše e leng gore o godile le tšona from 2012 till now 2024 o tlo kry-a ile gore ba kgathile tema e nngwe e kgolo kudu wena dilo tša gago di sa šaletše morago. So be ke kgopela ya o ka bolela sekolong wa tšwa o bolaya ko go applya a ba go hira a ke go botse o studišitšeng ausi yaka o rile mechanical engineering till go N6 ga o hiri kgaetšedi ya ka kgopela o mongwe wa ka ga ya go fetšheleta go namela go sasa o tlo bone ngaka Moremi o ntlele le dipampiri tša gago ka mokana ga tšona nke ke tle ko go berekele tšona nke ke tle ke di šogofatše ka letsogo le le maatla. Ke nyaka go bona dilo tša gago di loka, ke nyaka go bona o ya mmerekong o tsene sekolo ga boima kgaetšedi ga o tlo tsenela sekolo gore o tlo o kgahle dithokolosi o tlo o kgahle dira o tlo o kgahle bakweri ba lentšu ba ba reng be re nyaka gore a tsene sekolo mara fela se a se tsenetšeng sekolo a se ka se bona o nkwa ga botse akere ke tlile le ditaelo ke eme ga botse tla mpone go sasa ke tlo go fa thušo dilo tša gago di tlo loka. Ke ya go netefaletša gore bophelo ba gago bo tlo fetoga, ke ya go netefaletša gore re ya go lwa le ba babi le ba ba re thieleditšeng ba kwang gore ba le mothola o kry-a thušo o tlo go kry-a thušo ka nnete. Tsogela ka kene go sasa thušo o tlo e kry-a gaetšeng o tla gona mo hlatlolanang ngaka Moremi o tlo mo kry-a dutše fao monna o mokoti wa mokhaba tlo mo kry-a le ka fao o tlo go thuša furugu ke gona ka fa hlatlolanang ke emetše lela ke lebogile kudu ya o ka re ka no tswa re ile ka mola papatšong wa tšo rekišetša ba go reka ka mola baeng ba rena ba fihlile. Thank you.